Hello, nong dam kim tek uh hia? Tuni i thu kikuppih ding ahih leh Liberty University pan worship lam tawh kisai a thuk zaw sin behna le kan behna lam ah PhD hong ngah ahi Tang Piang Boih Hatlang tawh kiholimna nei ding hi hang. U Piang Boih pen Tongsial khua hi in ah, Sakollam Tedim ah khangkhia maw. Tu laitak a omna pen ahih leh United States, Chicago ah om in, tu laitak zong aman a omna state ah youth pastor a sep laitak hi in ah, ZNTV in ah lungdampihna le ama i sangkahna maw, bang, a sinkhak thute kikuppihna nei khawm ding hi hang. ZNTV interview program pan ah hong mawk ung kei zo pua hing. In ah, a masa pen in ah, U Piang Boih, tuni ZNTV te hun nong piak lungdam ci hong gen masa ing. Tua khit tak ciang a, hih dan a gualzawhna nong ngahnate zong maw hong lungdampih mahmah ung ci, ZNTV min tawh khat vei hong gen nuam behbeh lai ung e. In ah, i hong thei lo zong om kha ding ahi ta maw. Hehpihna tawh nang, na min bel den a ka cih dan mah Piang Boih Hatlang hi in ah, nang i innkuan thu maw theih ding kisam na sak teng hong gen inla, tua khit tak ciang, nang i background teng maw, mipihte kiangah hehpihna tawh nong gensak thei dia leh. Hello, tuni in ah hih video en kha mimal kim khempeuh a masa in ah i Topa min tawh hong muak ing ei. Hi in ah hih bangin ah hun pha ngah theih nading in ah cidamna i zong in ah, hun hoih hun pha hong pia biak Pasian tung le hih bangin ah vai hong hawm ZNTV innkuan mimal kim khat ciat tungah ka lungdamna pulak masa nuam ing. Den a sanggamnu Zo Bawi nong gen khin mah bangin ah kei ka min Thanglam Piang, Piang Boih hi in ah, tu laitak pen hiah Chicago, Illinois a om hi in ah, kei pen bel ha den a amah gen sa mah bangin ah, Tedim ah khangsuak, Tedim ah khangkhia in ah, ka khua lui bel Tongsial hi in ah, ko unau giat, unau giat lakah kei bek pasal maw hi in ah, a u pen lam pan a thumna hi ing ci, tua kei i mimal a tom tel cingkim hi in ci, lungdam ei maw. In ah, mipite zong a thei lo pawlkhat om ding maw. In ah tuni i kiho theihna a hang zong ei zong i kimuh ciang a ci ni. In ah Pu Sawm hong genna pen Zomi sungah mate khangno mahmah, Pasian thu a lunggulh mahmah, tua khit tak ciang a, a hih theih bang a mate, pawlpi sungah ahi zong Zomite a ding a kipiakkhiatna nei in ah, khangno lai mahmah napi in PhD degree bang ngah ci maw. A theih tak ciang a lungdampih lua i ciang a tuni zong ei tegel a kiho thei suak ci ni maw, mipite in a theihna pen hi in ah, nang pen naupang lai mahmah in ah, i bang hang a ci mai ni maw, i kidotnate pai pah leng, i worship lam tawh kisai a diakdiak ci ni. I Zomi sungah pen ei i theihna ciangciang hi leh pen Pasian thu a kisin tak ciang a, a Lai Siangtho ngiat mate, biblical literature cih dan khong a sin ta ciang, i theih mate, ei theih ciangciang tua ciang khong hel in ah nang i na sin beh ci ni maw, a thuk zaw na kan beh hi leh pen worship lam tawh kisai ci leng maw. Worship lam tawh kisai sin beh nading, bang hang a lunggulh ahih kei leh bang hang a theih beh nop, theih beh nuam cih maw, tua nong gen thei dia. Ai ve, lungdam ei, tua zong dotna hoih mahmah khat hi in ah, hih tua kei i ka concentration mate, ka emphasis Christian worship lam veina ci ding maw, lunghimawhna ci ding maw, tu laitak Christian, worldwide a Christianity lakah hih worship movement pen bel i theihsa mah bang a, Topa thupha tawh mate worship movement khat in ah i Christianity le ei a diakdiak Zomite zong 2010 khit lamah a diakdiak hih worship movement, a diakdiak contemporary mate, contemporary Christian worship, CCM music in ah hong huzah mahmah, hong luanmu, hong influence mahmah hi in ah, tua sungah ngaihsut ding zong tampi om, bangci dei a, i la phuahte, i la atte, i la sakte, i liturgy ci ding maw, hih i biakpiakna, i paizia, i service order te a kipan, i hihna khempeuh, i worship service hi ta leh, i worship, tua biakinn ah i worship service hi ta leh, biakinn lo a mate, a tuamtuam a tua hih i nun, nisim i nuntakna Christian khat i hihna tua i kalsuanna sungah, hih biakpiakna, ei Christian biakpiakna i cih taktak pen tu hun a ei i telsiam dan le Lai Siangtho a diakdiak in ah Thuciam Thak khit nungah le thuciam, thu um masate mate, early church lai-a te i zatzia ci ding maw, sanzia, etzia pen tampi a et kik huai ci ding maw, tampi a lungngaih huai om sa ka hih cianga tua teng in ah hih Christian Worship Concentration lak ding le tua lam sin, tua lam thuk kan ding veina ci ding mate, tua khat, tua teng le a dang tuamtuam kigawm cianga tua hanga tua hi kei i ka concentration lamah a lut le a la hing cih tua a tomtel cing keng maw. Den ciangin a kisap le dotnate tungtawn in zong kidawng toto ni cih hin ci. Dena tua nong dotna ah na gen khat pen hi le, banga le thuciam thak khit tak cianga worship ci nei ve maw. Tua cianga i thuciam mal thukhun a om le thuciam thak sunga zong thukhun ci mai ni, thukham. Thukham hi zaw, thukhun hi lo in thukham. A kilamdan mah banga worship zong ahi, worship ahi zong ngeina culture mate. A kilamdang tampi tak om ci leng. Nang i sin pen worship ahi te maw, thuciam lui le thuciam thak i hun tegel ah ci ni maw. Worship tua tegel a kilamdanna maw, tua pen zong nong gen, banga le, explain nong gen beh thei dia. Old Testament lai le New Testament khit maw. A dotna idea. Ok. Tua bel he ci taka kum tampi zong min tua subject bek ta zong mate a kisin to hi na. Sorry, na khalo, sorry. Sorry. Tua nong gen ma e, tua nong gen ma e, tua zong ong dawn sak in la maw, tua khit tak ciang. Worship a cih limlim pen bang hiam cih pen nang na e, nong bang a le identify ci lo dia. O definition mate. Define dan ci ding maw. Define he, na ong define sak in la. Tua khit worship a cih pen bang hiam le tuma kong dot maw. Tua tegel an kizom in nong dawn sak thei dia. Ok. Dia nong dot masak tawh dawng ni la, tua khit ciang dia tua what is worship mate tua pai ni na. Dia nong dot masak hi bang ci dia sentence khat sentence nih tawh a tomtel cing kim thei pen ni dinga dawng ni ci le hang. Thuciam lui a biakpiakna hi le pen bel a tamzaw pen hi gangawhna tungtawn a mate, a diakdiak Jewish te i biakpiakna hi le pen mawhmai nading biakpiakna hi zong Pasian tawh kilem ding peace offering cihte mate, sacrificial system tungtawn a biakpiakna a tamzaw mate a huampi in hi na. Khat lam pan ci leng Topa Jesu i ong sepsak ding le a kicing ding khempeuh etsakna a thukham tungtawn ahi zong, tua ciangin a prophet kamsangte tungtawn ahi zong, siampite tungtawn pana ong paikhia le a kizang biakpiakna ci leng a huam kim pen ding maw. Hi na Lai Siangtho lui sunga biakpiakna. Ahi zong thuciam thak Lai Siangtho thak ong tunte tua hi ci le sa mihingte lam pana Pasian tawh kilem thei ni le i biakpiakna hihna khempeuh pen Jesu Khazih in a ama i pau, a virgin birth ci ni mate, tua tawh, tua ciangin a paubanna om lo, a perfect life, a sinless life tawh, tua ciang ong sihna, mawhna tungah zo a ong sihna, mawhna khempeuh mate tua ei tanga ong sihna, tua ciang tua sihna tungah zawhna la, sihna tungah zo a ong thawhkikna le a vankahna, tua le ama i exaltation ci ding maw, Pa tawh khat a omkhopna, tua teng khempeuh in pen thuciam lui a thukham i ong kalh biakpiakna ngeina tuamtuam khempeuh pen ong kicingsak ta i cianga thuciam thak le thuciam thak khit sunga a nungta ama sunga a om thu um mite i biakpiak zia ding le pen a tua Jesu tungtawn le a Kha Siangtho i makaihna tungtawn a hong phulkhia biakpiakna a kilamdanna maw. Dena thuciam lui hi le pen bel thukham tungtawn pana hong luangkhia ngeina le dan tuamtuamte ci ni mate. Hi na, hi taksa lampang sanga mihingte i sepkhiatna tawh hong phulkhia biakpiakna. Thuciam thak a hi leuleu le pen a Jesu Khazih ngiat pen tua thukham a kicingsak pa ahih cianga tua i sunga a om mite pen tua Jesu Khazih tungtawn le Kha Siangtho i Jesu hanga mithak, Jesu hanga piansak thak i hihna tungtawn a ong phulkhia biakpiakna hi na, a Jesu in ong na khempeuh ong kilamdangsak suak ve maw. Hi na thuciam lui pen hi le ve dia i cih dan hin cin, tua ciang dena dotna nihna pai ding ci le hang. What is worship bel definition zong tampi om ci ni mate hi na, tua ciang zong a context zui ci ding maw, a dotna zui le bang ci dei a. Gentehna, what is worship in Old Testament? Tua ki sub question om suk thei ci ni mate, dina na ci dana thuciam lui a biakpiakna kilamdanna zong dina tomtel cingkim in gen khin ina tua zong kici thei ina a yang dina nong dotna bang hi le hi bang ci dei a philosophically or theologically a le biblically a huam kim a dawng ni ciang kei mimal a muhna maw hi na tampi ten worship i a lifestyle mate tua bang i theih mahmah worship biakpiakna ci pen nisim a i nuntakna ngiat tua ngiat pen biakpiakna hi tua zong man tua mah bang a a dawn nading hi zong a tuamtuam om in cin ina thuciam lui a biakpiakna a zat uh kammal a Hebrew kammal ei zong te ciang thuciam thak a diaka bia worship cih kammal a tam pen a kizat pen proskuneo hi na a Greek a kammal a tua khong i ciang pen bow down ahih kei leh zahtakna pia a kunsuk cih lamsang na lim gen maw thuciam lui hi ta leh thuciam thak hi ta leh. Tua hi ciah tua dana a terminology ci ding maw a term tuamtuam worship a gen nading vua a zat uh kammal tuamtuam teng hi ci kaih khop a i et teh ken worship pen bang ci define ka hiam cih leh a Mangpau gen masa in a tua ciang ei lai tawh a hi thei bang translate in a worship is our response to the triune God maw, Trinity, the triune God, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Worship is our response to the triune God who reveals himself through the person of Christ, through his word, through creation, with our entire being and every aspect of our life. Ina worship cih pen To thum gom Pasian amah le amah hong kilang tom, mate hong kilang tom, Tapa tungtawn a hong kilang ei. A kammal Lai Siangtho tungtawn a hong kilang ei. Tua ciang piansaknate tungtawn a hong kilang ei. Tua hong kilang Pasian pen en tua hong kilatna Kha Siangtho tungtawn a, Kha Siangtho tungtawn a i thuk kikna ci ding maw, i dawn kikna, i nuntakna bulpi khempeuh mate, i lungsim kha pumpi le i sungtawng khempeuh teng tawh i thuk kikna, i dawn kikna pen biakpiakna hi cih khat a maw ken tua hong define ning ina, a nong dotna lian hong dawng khat tam bel thei keng ei tua kei definition of worship sawk ve maw tomtel cingkim in ci le hang. That's really good. Hoih mahmah. Tua le, why do we need worship? Ahih kei leh bang hang worship, hello, bang hang biakpiakna kisam cih pen maw, tua pen zong nong gen beh thei dia? That's very good question. Why do we need worship? Why do we have to worship, or why do we need Why do we have to worship? To worship? Kong dotna i context ci mai ni maw, intention, lunggulhna, mi tua dotna i a nung i sang i lunggulhna ci ni maw, sorry. Ka genna ning zong siam mel keng ina. Bang hanga tun dia na cih pen nang i bang a le nang i term ah worship mate biakpiakna cih hi le pen to thum kigawm mate Pasian i bang a le amah i kammal pan hong kilatna mate, amah Lai Siangtho pan ama kammal pan ahi ta zong ama i bawlsa nate tung pana hong kilat khiatna pen ei i tua i response mate i dawn kikna pen worship hi ci ve cin maw. Tua i gentehna, tua dawng kik cih tak ciang kitun gentehna bang Lai Siangtho sungah Jesu pen ei a ding a hong si mate. Ina tua pen a umte pen vangam tung ding cih dan ei ve maw, ama i hong si. Cih dan hi na a tua pen tua dan in dawng ziau ding ina man lo ina bang hanga hi a worship a cih ngiat mate a tuampi khat a tua worship ci mai, biakpiakna pen maw bang hanga kisam lai hiam cih dan khat hi lo dia maw. Tua pen, why do we need to worship? Yeah. Bang hanga biakpiak ding kisam hi lo dia. That's a good question. Tua pen den ciang zong paito kha ngian ina ka dissertation sung a zong tampi tak gen maw. Ina hi worship i cih limlim kammal ina nong dot mah banga very broad word ai ke, very broad term ai ke le phrase ni mate. A zai mahmah kammal hi na cih taka khat kia beka category khat beka om a kikoih thei lo kammal a broad mahmah khai cianga den ai cih taka i define ciang zong ken kong define a pen ken a tua Lai Siangtho lui, Lai Siangtho thak sunga biblical term i zat zia teng i ci et cianga tua teng i khui tuahte aw hi pen hin cia kei i mimal a mate ka definition ka define a hi na, tua why do we have to worship, bang hang en biak kul a ding hi na, tua pen bel mihingte i purpose te zong kizom ding mate. Ecclesiastes sung ia tua thuhilhsia sunga mihing hong kipiansakna pen Topa thu man ding le amah zahtak ding mate, ama kammalte zuih ding. Ina tuate zong kizom to, dena i gen pakpai kek palang ka dissertation sungah zong hi worship pen ken khatna ah soteriological kici ina hotkhiatna tungtawn a worship etna suak ve maw. Hotkhiatna tua dena na gen hehpihna hanga i ngah hotkhiatna le worship pen a kikhen theih loh zia, a kigawm zia cihte pawl. Tua ciangin ah nihna Christological ci ina tua hotkhiatna le biakpiakna taktak true worship, Topa Jesu ngiat hi mate, true worship a cih le sawltak Paul ina tua living sacrifice, a hing biakna ahih kei leh kha biakna cih pen a Jesu lo tawh hi thei lo biakna, a Jesu tungtawn le a Jesu in sepsak tua Christological view, tua ciangin ah ecclesiological view ci ina hi tua nipi nisim a mate, dia Christian te na i cooperate worship i cih, tangpi tangta thu mi teng kikaikhawm a i biakpiakna, i worship service, tuate tawh, tua context tawh ci ding maw, tua tawh kikhen thei lo. Tua ciangin ah a lina ah eschatological hi ina, bang hi ni khat ni ciang a mate hi van thak le lei thak ah tawntung a tua Pasian tawh i manna ah i zat ding biakpiakna cih tua dan a theological category a mate khensuk a etna zong na bawlsuk ina, den ciang ei zong ina, tua theih beh nopten zong ka dissertation zong na kian thei in cin. Ina tua na dotna pai kek pak leng, why do we have to worship? Khatna ah Piancil a lian 1na sung mihingte Pasian hong piansakna limlim pen worship e. A worship cih kammal hong zat lian lo hang, Pasian ina mihing Adam le Eve mihingte ama lim le mel a hong piangsak, hong bawlsak, hong piangsak, hong bawl. Bang hang? Amah enjoy ding mate, amah tawh nuam a sakhawm ding, amah tawh, ama i hoihna teng, ama i Pasian ahihna pana hong phulkhia luangkhia a hoihna a dikna teng enjoy dinga hong kipiangsak mihingte hi ina, tua khat lam pan ci dang tua i hong piansakna pen amah tawh relationship a nei, fellowship a nei dinga hong kipiangsak. Ahi zongin tua khempeuh tua i purpose taktak pen mawhna hanga hong kitat a mate, hong i suplawh teh tua khempeuh a khui tuat kei in tua khempeuh hong pia kik dinga Topa Jesu hong pai ciang teh why, bang hang, en bang hang worship kul, bang hang hiam cih ei tua dinga hong kipiangsak hi ven. A kitelsiam tam mah hi ina, ei hihna sawt ve, i mihing i identity taktak pen tua Pasian tawh nuam a sakhawm ding, Pasian tawh forever, eternity a enjoy, Pasian a enjoy ding. Ei cianga tua i enjoy na pen khat lam pan ci leng i worship hi pah hi maw. Tua i cianga bang hang worship kul hiam i cih ciangin ah ei pen a worship dinga hong kipiangsak, a Pasian tawh i kizopna, Pasian tawh i kikholhkhopna ngiat pen i worship hi cih zong a kikhia thei maw. Hi ina tua ina hong dawng ning ei, hi ina a kitel le a ki hong dawng kha lian tam maw. Kitel mai. Worship, different types of worship cih dan. Biakpiakna tampi tak ci mai, ci ni maw. Tua pen biakpiakna nam tuamtuam om ci leng. I biakpiakna cih tak cianga religious lam sawt ve maw, tua na religious lam sawt kisai ah maw. I banga le tun ei bang, i Zomipihte bang hi le i veka Christian vive hi tak cianga nipi nisim biakinn a kipai, khangno i hi le youth service a kipai maw. Ci dan ci leng tua i service te worship service mane music tawh, instruments tawh, worship a lead, banga la sa siam pawlkhat tawh ci dan worship service kinei ci leng maw. Tua pen zong worship khat mah tua hi tak ciang, the whole service itself ci lo dia, tua biakpiakna i vekpi-a kum teng khempeuh kikai khawm a mate Pasian i banga i biak khop pen ci ni, tua service khempeuh zong pen biakpiakna khat hi ven maw. Ina nang i tua worship lam tawh kisai, biakpiakna lam tawh kisai na sitna tungtawn a biakpiakna banga le a kilamdang teng khem banga, tua a tuamtuam theih dinga kilawm na sak teng maw, nam thum nam nga ahi zong, tua teng ong gen in la, tua khit tak cianga biakpiakna a kisang thei le a kisang thei lo ci lo dia, or biakpiakna a man le a man lo ci dan maw, tua pen zong a om theina a om le i tuate pen i a neu a tom cik a maw, bang dan ei tam ci dan khat nong gen beh thei lai dia. Dotna masa pen. Dotna masa pen, different kinds of worship. Worship a cih tak cia a form bang teng om. Bang cia tua teng om, tua hi tak cianga hi dan form of worship ci lo dia maw, hi dan biakpiakna pen banga le Lai Siangtho tawh kituak lo ahi zong hi dan pen ci dan khat maw, nang i simna na style of worship lam pian. He, style of worship cih dan maw, tua pen nang i sinna tungtawn a ci ni maw, worship tua na study na tungtawn a Lai Siangtho tawh a kituak le kituak lo cih dan themkhat a om khak le tuate mipite theih ding maw, nong gen thei dan. Lungdam ei. Ka hih theih tan hong hanciam le ka cih ciang tua dotna lian pen amah denomination zong tampi sai thei mate. Ka cih ciang i biakpiak zia cih pen khat lam pan ciang tua i biakpiak zia, ei pau a i biakpiak zia ci ding maw, ahih kei leh form or style of worship pen bel hi church history pawlpi tangthu en leng zong amah a kilam toto, a kidevelop toto hi na, khat lam pan i expression lamsang kawk zaw ding suak a veng maw. Hi na, expression of worship, tua i worship express dan a kibang lo tuamtuamte cih lampang sang ken hong dawng nang in a maw, nang in dotna lian hong dawng kha tam bel kei ken a tua lam kei tel siam dan cin in a, hi different kinds, ahih kei leh different types or different style of worship pen bel dia ka cih sa mah banga pawlpi tangthu ahi ci, a tangpi in ciat le hang a ki-reform, a ki-develop toto i biakpiak zia maw, gentehna tua pawlpi puahphatna, pawlpi puahphatna masiah, tua Reformation masiah bang hi leh tua congregation worship i cihte mate, mipi in, mipi lasaknate khong bang a kiphal lo hun khong na om e maw. Hi na, cih dan khong tu ciang a Lai Siangtho sim mahmah zong mipi na sim khuan loh hun tua masiah tangpi in hi ciat pak leng maw. Tua dan khong na om e ciang a, tu hun laitaka ei biakpiakna bang tu kum tua diakdiak modern period sung pana hong a kinakzat mahmah a diakdiak tua lai tua hi awakening masa hun lai mate, Jonathan Edwards te hun lai pan khong a hong nak kizat tua semsem tua le John Wesley te hi i hymn te khong hong lim at mah, hong lim at mahmah te i khang khong pana hi mipi lasakna khong zong hong kinakzat to pan. Ei cia dia i ci dan a, a kilam toto expression ahih kei leh form and style of worship hi na. Tua sungah dena nong dotna lian gen hi ciang man le man lo cih lampang sangin a i denomination i sansiam dan le zat dan tungtawn a kinga maw. Hi na, kei bang hi leh Baptist pana khang kei ka hih ciang a khat veivei i khankhiatna in tampi tak sai maw. Tua hi ciang a ei mi sung bang hi leh ei i khankhiatna peuhpeuh, ei denomination peuhpeuh pen man pen a kisai hi mai na, tua dan a en ding hi leh hang pen ei a lo khempeuh a man lo tawh kibang ding e maw. Ahi zongin a hi bang ci le ya, kei bang tua man le man lo cih sangin a ei i zat dan, ei i khankhiatpih pen Lai Siangtho a tawh a kituak mai hiam ci a etkikna lamsang i pai ding thupi sa e maw. Tua nong dotna tungtawn a in a khial, khial le khial lo cih pen zong khial a cihte na khial a cihna tehna bang hiam cihte pawl mate. Tun gen na ken nang i na worship, ei biakpiakna khat pia khawm ni na, nang i na suahtak dan, na hih dan, tuhun kampau bang hi leh mate, nang i suak dan na nong makaih teng khong pen ken kei a tawh kituak lo i cia man kei dik kei kong cih ziau pongmawk pen, bang ci Kawlte pal te ya lo ding e maw. Man kei dik kei kong cih le zong tua ka cihna, ka tehna, kei ka standard pen a Pasian kammal maw, i kei le kei khankhiatpih, kei i pianpih khat le ka khankhiatna pawlpi ciang khong tong teh maw. Tua kikal a tampi kinga ding a um maw. Tua i ciang a man le man lo cih sangin a khatna ah hi a diakdiak na ei Christianity a worldwide a en ni ci le hang ei Protestant mate, tua pawlpi pawlpha Protestant te lam, Protestant sung pana tua ei Tuiphum AG cihte, Anglican cihte, tua Presbyterian cihte, tuate khong pen bel a huampi a kibang kim ci ni maw, themkhat bel i music zat zia le i music style zat zia bel kibang ken cin maw. Ahi zongin a tangpi a mipi lasakna, a ultung sakna mate ci lai mate, tua lo hi ei a Protestant la hi lo, Catholic, a diakdiak Roman Catholic ahi lo, hi Eastern Orthodox, Asian Greek Orthodox, tua ten zong amau i zat zia tuampi khat hi na. Kei bang nampi nih nampi thum khong bek a om sa ing. Hi worship, tua nong dotna tun pai kek san pan hi na, nampi thum nampi nih ci leng zong kei khel khen te maw. Hi na tua Orthodox le hi ei a Protestant ci ding maw, kei le Catholic ci ding maw, tua thum a mu ziau mai ing. Hi na tua lo tu laitaka ei i kigente bel siang gen leng expression lam hi ziau. sam a hiang ka ci ciang ei i mimal zui a zong i suahkhiat nopzia tawh kisai maw. Gentehna outgoing mahmah khat in zong pen worship sung khawng ah lamna dianna khawng nuamsa ding e. Outgoing lo khat in pen dai dede khawng zong thei ding. Tua i cia hiang tua tegel pen dik kei man kei cia kei thukhen thei hi lo kei sanzia maw. Ina tua sangin a dian hong dotna hi le pen form hi le kei bang three form a kei le three style of majority a maw worship style a mu hi. Ina a Lai Siangtho i tungtawn pana tua khempeuh zong et kei kul cih tua danin hong dawn ngei dawnna question masa. Tua ciang nihna pen ciang a pen, sorry, bang i kep pala nihna pen. Nihna pen hi le, i gentehna, i dena zong themkhat hong dawng kha pian cin maw. I pawlpi a kibat lo hanga ei i banga i up pen Pasian hi ve. Tua ve maw i up pen. Tua hina en i biakpiak tak cianga pen i lungtang en bangci check ding suak lo dia maw, i Lai Siangtho tawh. Oh, hi pen bel bang la ka emotion khawng hi zaw kha in ci, ahi zong biakpiakna taktak mah de, i bang a le dena i live i record ma zong i ong dong kha ningin tua Romans 12 a bang hi le tua living sacrifice a cih dan khat maw. Tua worship a cih tua biblical tua a kituak, Lai Siangtho tua a kituak tua worship pen maw, bang ci diang en, bang pawlpi bang pawlpi a i om zong i lungtang pen man maw man lo ci dan bang ci dan a en ding suak lo dia check ma le, en kak ding ci dan khat, tua hi ka kong dot nihna pen maw. Ok, lungdam ei. Kei zong tua nong dotna zong kei le kei zong tua ciang dia ka ci dan a ka kihelna pawlpi tuamtuam Mikangte lak le eimite lakah ka kihel ciang zong ka dot theih zel dotna kha ina a thupi mahmah maw cih ta. Tu hun ciang bel true worship, kei le true worship a tua Topa Jesu bang zat mahmah te John, Gospel John 14 sung ina tua sungah mate Samaria numeinu tawh kihona mate, a bia taktak ina kha lamlahna le thuman tawh mate, true worship is in spiritual and truth. Tua zong a Lai Siangtho tawh et ding ciang tua bek a zong Topa Jesu kammal in zong tampi hong dawng khin maw. Ina hi ei contextual ci ding maw kei le hi a methodology a en i zat zia le i bang khat zia tungtawn a tua question define pak le hang hi i biakpiak zia man maw man lo mate, bangte man bangte man lo ci lian pen kei bang tua khatna ah Jonathan Edward ina hi dena i gen kiau khanlawhna awakening masa lai, khanlawhna masa hi kha khanlawhna US a hong tun masak lai a zong bangci dia sign tuamtuam nam tuamtuam tawh expression om ina pawlkhat a traditionalist mahmahte ci ni maw, amau bangci dia system taka pai toto pen a pai toto tena a san zawh ve lo hon khat na om ina tua cianga bangci dia controversial tuamtuam ei tua contemporary Christian music CCM hong lan tung lai a zong tua worship war ci khat om ina hi US mahmah zong maw a tua dan pian a tua khanlawhna masa lai a zong tua dan om ina tua tungtawn a Jonathan Edward ina i teh nading i et nading cia a luisuk pawlkhat ah kei bang diak ka sak mahmah ina a kha biakpiakna i ci a i zong a biakpiakna lapna dianna i zong a kamtuam pau bang paute i zong ina tua khempeuh expression sungah Pasian a taktak maw ci ding maw, Kha Siangtho lamlahna le Kha Siangtho a taktak ahih leh khatna ah Pasian it semsemna mate, Pasian it semsemna cih ciangin ah a Pasian Topa Jesu lim le mel tawh kisun dingah i hong kipiangthaksak kik. We are a new creation in Christ mate. Khazih sungah i omte pen piansak thak ahih cianga a Khazih tawh kisun dinga a khang toto ding tua pen khat lam pan ciang tua sanctification process cihcih siangthona lam hi in ah tua biakpiakna man taktak a pia nuam den khat le a pia khat in pen a Topa Jesu sutna lam a khang semsem nuam ding, a Pasian thuman thutak hong duh semsem ding. Tua cianga hih a leitung zia tuamtuam ci ding maw, Pasian zia le Pasian tong tawh kituak lo limlimte ah nuamsa lo semsem ding. Ci dana tua dana i teh nading ci ni mate, i standard i teh nading tua dana hong koih toto nading dana i nong dotna bang hi leh, biakpiakna man le man lo pen tua dante tungah mate, khat lam pan ciang kha gahte tungtawn tawh kian thei suak ve maw. Hi in ah a gentehna tuhun bang a kidong mahmah zia mate, a gentehna Nipi ni bang a pulpit tung khawng a worship makai tata bang na sia mahmah hi hang, tua khit ciang a pualam ah la tuampi khat ci dan khawng a om theite pen tia ka cih dana hih i sungah i rootedness ci ding maw, i zung thukhakna tungah kinga mahmah ahih cianga a man biakpiakna taktak i piak theih nading le tua i kah theih nadingin ah, Jesu Khazih amah thuman thutak ahi pa i dangtakna, i lunggulhna, amah tawh kisutna lamah i khantoh nopna, amah zia le amah tong tawh kituak lote ah nuamsa lo semsem, i ci semsem ah ama i ziate ah i nuntak nop semsemna hi ethical life ah mah zong maw. A tua lamah thakhat thu bek hi lo a, a progressively a kikhel toto nopna lam ong neih leh tua pen bel, aw hi pen bel a kinel thei lo Kha Siangtho makaihna tungtawn pana hong luangkhia, hong phulkhia biakpiakna hi kici thei ding cih tua a tomtel cingkim in mate hi na, i tehna ding khat ci ni ei, lungdam ei. Tam gen khat pen ing ina. Kingah lua. Then, na genna sungah na hel kiau khat pen, true worship, ong repeat thei lian kik keng in maw. Tua true worship bang a le in spirit and in truth na cih khat. Topa Jesu le Samaria numeinu kihona, Samaria numeinu kihona mah. Tua pen in spirit a cih ciang pen bang a ia tua pen. In spirit, and in truth a cih maw tua. In truth, ha, ha. Tua bang di a cih dan a define interpretation mate, khiat zia zong nam tampi om ina, hi ci paka gen mai ni ci leng, biblical, specific, explicitly a maw, kei mimal i Pasian ong lamlahna tawh ci leng maw, kei thungen a meditate ka bawl ciang kei telsiam dan hi le pen lungsim, Kha Siangtho, ei Lai Siangtho bel Kha Siangtho makaihna le thuman thutak tawh. Ina, thuman thutak tawh pan ni ci leng, thuman thutak pen tua John, Lungdamna John mahmah ina tawh, a laibu, a lai-at ong kipat cil limlim a, a kipat cilin thu a om a cih tawh ong pan hi ven maw. Tua thu a cih pen ong sut suksuk ina, a Greek a logos, tua logos pen khat lam pan ci leng ong sut suksuk ina, Topa Jesu ngiat pen tua thuman thutak ong hi ta. Tua ciang spirit, a Greek a pneuma, tua pneuma ciang a pen kha spirit ina, tua Kha Siangtho ei, tua hi Khazih hot, i hotkhiatna, i ngah theihna zong Kha Siangtho i sep ei ve maw, Kha Siangtho nasepna i ciang a. Tua biakpiakna man kha biakpiak ci ding maw, true worship taktak ong i piak theih nading pen Kha Siangtho tungtawn, Kha Siangtho makaihna tungtawn le i Topa Jesu Khazih tungtawn le ama sunga omna tungtawn bek a, true worship taktak hong phulkhia thei hi cih. Tua lam a la, bang hang hiam cih leh deih cih mah bang a, ei pen mawhna hang a Pasian tawh a kikhen. Mawhna le kha sihna cih pen Pasian tawh kikhenna mate, spiritual death pen hi le separation from God, Pasian tawh kikhen ta i ciang a, i lungsim khua ngaihsutna khempeuh Sawltak Paul in a Roma lian 1, 2, 3 sung a gen dan a corrupted mind, mawhna i suksiat, mawhna i luah lungsim ngaihsutna ci tua pan a ong phulkhia khempeuh pen Pasian zia tawh ong kituak nawn lo. A yang a Khazih sungah i om a kipan ei pen piansak thak mi thak ei cia, tua piansak thak mite pen Kha Siangtho tawh a nungta kikte, Kha Siangtho tawh a tho kikte i ciang a, tua Kha Siangtho tungtawn le tua Kha Siangtho makaihna le a Jesu mahmah ngiat sungah om a, amah lo tawh tua true worship pen ong pai thei lo hi cih tua kei i telsiamna maw. Hi na, tia ka cih dan Triune God i cih cih pen tua tak a ong thupi mahmah maw. Kha Siangtho, Pa, Ta, Kha Siangtho tungtawn pan a ong phulkhia biakpiakna. A lungdam ei. Ina, i worship pen tun bang hi leh, nang high school na man khit tak ciang college zom pah ci leng tua nang i worship lam tawh kisai sin ding cih na lunggulhna pen, college na kah tak ciang ong kipan maw, ahih kei leh nang high school khawngah na lunggulhna om khin. In tua ciang bang hang worship tun bang, dena i kihona zong ong gen kha ing ina, worship lam lian tawh kisai PhD a ngah pen bang hi leh ken thu zong kan zo lo hi ning in ka theih om, nang bang hi leh kong theih masak hi pah maw. Tua ciang a bang hang a nang i hi PhD dong bang a sin to nai tak ciang a thupi sa hi ding cih pen ken um maw. Tua ciang bang hang ina, so kong dotna pen nih maw, khat pen, bang hun a hi lam, worship lam tawh kisai sin ding lunggulhna nei, bang hang a lunggulh thei, tua le bang hang sin ding thupi sa cih maw. Why worship maw, tua tegel ong dawng lai ve le. Lungdam ei, good question mahmah ei. Khatna bang hang worship thupi sa ka hiam maw, ahi worship lam. Ina, tia ka cih dena i gen masak dan mah a, ei pen mihing limlim pen biakpiakna tawh kikhen thei lo. Tua gentehna atheist te zong, agnostic te zong, biak nei keng a cite nangawn zong pen amau le amau kibia e. Kitelsiam dia. Biak nei keng a cite nangawn zong amau le amau kibia ei ciang a, ei pen biak, mihing pen biak nei lo a kiom lo khat lam pan ci le. Tua i ciang a, a thupi, tua tungtawn a dotna belap to ding ci leng, i biak kua hiam khat lam pan ong hi kik dei ve maw. Hi na, tua i ciang a, tua in a tampi ong sai a, i nisim nuntakna, la hong sukha hi, i kha nuntakna hong sukha hi maw. Ina kei bang tua hi ka dissertation zong tampi ka kuk a, ka zat mahmah le New Testament scholar zong ka deih mah J.K. Beale. Ina aman laibu khat a dena, "We become what we worship," ci. Mihingte pen i biak bangbang a kisuak hi ci maw, aman a diak ina hi idolatry tawh kisai maw. Thuciam Lui sunga Israel mite idol hanga Pasian tawh a kigamlatna uh le Thuciam Thak sung idol le ei tu hun a contemporary zong idol, Lai Siangtho zat dan le idol hi lo a, hianga idol tu hun pau leng idol kha ci ding maw. A tua dan pian tua idol ka cih ciangin a, tu hun a hi ei bang khatte hi lo maw. A kammal tua idolatry ina milim biakna ci ni, ei pau ina milim biakna tua tungtawn a aman hong sun a hi ina mihing pen i biak peuhpeuh a kisun, i biak kisun bek hi lo ina i biak peuhpeuh a kisuak. Ei cia tua in tampi tak i kha hi ta le i nisim i nuntakna i mihing hi ethic lai mahmah zong mate, ethical lai mahmah zong tampi hong sukha hi cia tua ina khatna ah, bang hang worship thupi sa ka hiam, tua in tampi hong sai maw, tua dotna mahmah zong ka kidot cianga hi pen Lai Siangtho i hong piak, Lai Siangtho hong gen biakpiakna cih pen bel kan semsem ding le a diakdiak ina Thuciam Thak khit Jesu Khazih khit sunga a nungta early church te i zatzia cihte pawl telsiam ding pen thupitna le veihuai ka sakna tua in hong khangsak maw. Ina tua ciang nihna ah dena, dotna nihna a bang hang study nuam i cih ciangin tua dotna masa pah tawh kizom to pah maw. Ina cihtak a tua kan tel theih nading, tua i veina khan i kan telna ciang bek a, dia i cih dan a bang ci dia, en thu lui thei pan ci ding. Gentehna in tu hun ciang dia i cih dan a, dik i sak khat i zong dik i sak loh khat pen i judgment i bawl ding cina, judgment cih sangin a, argument i bawl theih nading a, ei lam pana i dinna pen a man hiam cih et kik kul ding a kisapna hong phawk kaih cia tua tengin a hi worship studies ci ding maw, Christian worship sunga tua kisai a thuk kan ding pen tua in hong beisak. Cih tua tomtel cing kem pak ci nei lungdam e. Tua tuma kong dotna tawh zong kizom kha in cin. Tun nang i sin nop mahmah khat pen sin kha in a, research ahi zong mah dena, na bawl khit ta ciang lai dena na PhD ngah theih nadinga dissertation ah na gelhte ahi zong, tua teng khempeuh, na zawh ding teng khempeuh ci lo dia maw, tua lai lam, lai sinna lam tawh kisai zo khin ta nei ciang a, worship lam tawh kisai na sin khit tak ciangin a bang, Kawlte pau le tin khan sa ci, bang sin kha mate, na nuntakna ah, tua na sinna tungtawn in a nang bang dan a kilamdang, mate, lamdanna hong pia ta ciang bang pen mukhia na hiam cih khat maw. Na muhkhiat le nang nuntakna personal life ah mate nang i mimal kim ah, nang mimal a dinga na hamphatna maw, tua nong hawm sawn thei dia. Lungdam ei, tua dotna pen a thupi mahmah le zong tua dissertation i at ciang zong i conclusion chapter zong maw, a loh theih lo a pa hi na, tua tawh zong tua tawh, tua siksan mai nang dawng to nang ina, khatna kei mimal a ka hamphatna ci ni mate. I kei le hi, tua sang ina hi research ka bawlna tung pan, i ka muhkhiat ci ding mate, ka finding a huampi in mate hi ci dawn pah leng, dia i gen teng zong ong khupsuk in ci ni na. Kei tua ka dissertation title zong a muten tel in ci ni na. Tua exegesis mate ai ka kheikhiatna ci ni maw, hi a Pasian thu laigil teng ka kheikhiatna tungtawn le a diakdiak ina kei a pen Pauline Studies, Sawltak Paul sung ei cia tua Sawltak Paul ina biakpiakna den a i gen living sacrifice zong kha biakpiakna i zong a hingtang biakpiakna a cih kammal teng le, a diakdiak ina hi sacrifice kammal le transformation, a kei le transformative motive mate kikhelna cih tua kammal nih tegel gawm tua a, tua i biakpiakna pen a man hong luikhiat zia tua bulphuh ina tua khempeuh pen bang mitlem lang tung pana en ka hiam cih leh Khazih mitlem lang ci ding maw, in Christ, Khazih sunga om cih mitlem lang mate, a Greek a en Christo a ci hi na, tua Khazih sunga om ina pen kammal nih bek hi nga thuk mahmah le zai mahmah. Sawltak Paul in bang ama i laikhak sunga tua kammal bekbek pen 120, 130 kibang a zat pen ina. Tua cia hi tak pana ka muhkhiat tampite lakah i ci huam en gen ni ci le hang. I hotkhiatna hi ta leh, dina ka cih, i biakpiakna tua i worship mahmah pen hong hingsak, hong namtuisak, hong santaksak, Pasian mai-ah a sanhuai hong suaksak pen Khatna ah Khazih, Jesu Khazih sungah mate i omna, tua i omna Jesu Khazih sungah om i cih ciangin ah amah sawltak Paul in bang amah tawh sikhawm, amah tawh thokhawm i hih leh a cih mah bangah mate, tua a Jesu Khazih tawh khatna ah sikhawm, amah tawh thokhawm, amah nuntak hong lah life principle example tawntungah amah tawh i man masiah hih leitung i khualzinna ah amah tawh kisun sem zaw ding, amah tawh kibang zaw sem dinga i nisim nuntakna, tua i Christian life i cihcih i nuntakna ah amah tawh sutnopna, i khantohtohna, tua teng khempeuh a in Christ a Khazih sungah omna in ah pen i worship taktak hi cih pen tua pen bel a thak a phawk sansan maw. Tua i ciah dena ka cih dana worship i a lifestyle man lua hi lua, worship i lifestyle. Ayang tua lifestyle sungah tua i lifestyle cih pen bang lifestyle in hong sai ding e maw. Tua lifestyle i cih pen dena i gen Khazih lim le mel sutna tawh kibatna tawh khan semsemna lifestyle pen Pasian mai-ah a sanhuai, Pasian mai-ah a namtui biakpiakna hong hisak. Tua i ciah sawltak Paul in present yourself, yourself hi lo, your body mate, na pumpi, na taksa ngiat mahmah Pasian ading a hingtang na piakhia in. Tua a hingtanga i piakkhiatna, bang hang a hingtang ci, Thuciam Lui ah dena i gen mah banga biakpiakna kipiak ding ciang ganhingte kigo, tuute kigo, a sih phot kul, tua sih khit ciah a sa teng a si teng kihal in ah tua biakpiakna kizang. Ahi zong tua khempeuh mawhmai nading hitaleh, Pasian tawh kilem nading hitaleh, Jesu Khazih in ama nuntakna, ama pumpi, ama i nuntakna ngiat tawh tua ding khempeuh hong sepsak khin zo a, tua Khazih sungah a omte i hih leh pen, Thuciam Lui dana ganhing si, tuu si, keel site kul nawn lo, Hebru a lian 9, 8, 9, 10 a genna banga maw, tuate kul nawn lo. Ahi zongin tuna kul pen hileh tuate sang a thuk zaw, a sunglam i kha tawh Pasian i kizopna ah a Khazih lim le mel sutnop semsemna i khanto a, tua tawh i kisut semsemna pen Pasian mai-ah a santak a namtui biakpiakna hi. Tua hong hisak pen hileh ei ut tawm le ei hanciam thu zong hi masa lo in ah, hong tho kiksak khawm, hong hing kiksak khawm mate Kha Siangtho tawh kidim semsemna, a Kha Siangtho tawh nuntak semsem, a kha tawh kidim semsemna pen khat lam pan ci leng, khat lam pan ci leng zong hi kei in ah, dena i gen mate Pasian mai-ah a santak logos worship, reasonable a kei leh true worship hi cih tua pen tampite lakah mate a hi ci huam kei in ah ka huam tua, a hi ci huam kei mah i gen hi in ah, khatna ah kei hih research tung pana ka sinkhiat mate ka muhkhiat. Tua ciang nihna pen, i phattuampih mimal vai ah mate, mimal vai, application sawk mate, application le implication hi in cin. Ken zong khatna ah hih worship ministry sungah kihelte dinga application na lui suk in ah, khatna ah hih a diakdiak in ah ei church tawh genteh in ah, worship pastor te i vaipuak ding cihte pawh maw. Tua cianga worship leader te i mawhpuak, a vaipuakna sungah a kul lo thei lo cihte, tua ciangin ah hih worship creative production lamah behind the scene a nasem, creative team i cihte, tech team i cihte i thupit zia le manphat zia le amaute i Lai Siangtho tawh kizui a i bang khat ding zia cihte pawl application a bawl. Tua sungah thupi ka sak pen i hihna tua worship environment ci ding, worship ministry sung khangah a kihel mimal kim khat ciat pen in ah tua i biak Khazih, i biak Topa Triune God pen en ei mun sentek pana mate, tua a exalt cin a lamto dinga vaipuak a neite cia khat veivei create, khatna ah worship la phuakte bang i vaipuak lianlian pen, i vaipuak lian mahmah, tua application i pah maw. Worship la phuakte na i la at, i la phuahte pen Jesu laitak maw, Jesu laitak lo. A Jesu pahtawi maw, pahtawi lo. Kha Siangtho nasepna ultung, Kha Siangtho makaihna, tua le, tua dena i gen mate Trinity, Triune God. Tua Pa, Ta, Kha Siangtho a laitak a tungnun le tua i nasepna, a ultungsak lamalte late ahi ding pen thupi mahmah hi maw. Tua hi lopi a ei i mimal khansa citci ding maw, mimal i tuahkhak ciang tua i gen le pen tua pen worship song taktak a lut thei lo ding e. Ahi ciang hi worship sungah zong tuhun bang kei tumta ka vei mahmah pen i worship la at zia cihte pawl in tampi tak mipite lungsim na zo e maw. Tua hi ciangah khat lam pan ciang worship makaite, worship leader te, tua worship songwriter te zong worship pastor te pen pawlpi mite dinga theologian kihi e. Theologian kihi cianga ei i la at, i la phuah, i lasak, i latelten pen i mipite a Pasian muhna uh tampi na huzap, tampi thu na hilh. I cihcih mah banga sermon minute 45, nai khat sermon sanga pen tua la dawng khat in pen mipi lungsim lak ding, mipi hopih ding hong pen Pasian in na zang zaw thei. Tua cianga mipite lam pan mah a diakdiak ei Zomite bangin la tungtawn pana mate Pasian hopihna hong ngah kitam. Ina Pasian in pen bel hopihna bel nam tuamtuam na zang thei ahi zongin a diak i gen nop pen tua hi, tua hi dihdih kei ina ka gen nopna ah i latel, i laphuah, i lasakte na pen i mipite a Pasian theihna uh, a Pasian muhna uh tampi na huzap ahih cianga tua i la at, i laphuah, i latelte pen Lai Siangtho tawh a kituak kei a, Lai Siangtho tawh a kilehbulh le pen khat lam pan ei pen misleading kikha thei. Tua hi ciah tua sungah hi takah ka sinkhiat le mate, ka sinkhiat le application mate zat dinga a kul lo thei lo pen mah hi le dia i cih dana worship pastor i cihte, worship leader i cihte pen Lai Siangtho thuman thutak i tel kul, i theih kul mate. Tua a thupitna theology, biblical theology te i theih ding a thupitna tua pen a kul lo thei lo a mukhia ing cih maw, application lamah tua teng tawh dawng ning ei, lungdam ei. Lungdam ei, kician mahmah ei. Ina kong dot masak ding teng bang a nunungah koih kha zaw zen ing ina. Hih na PhD na ngah theih nadingah maw, nang i, Mikangte cian le journey mate nang i na tuahkhak thute ahi zong mate na sin thute ahi zong, na ngah theih nadinga nang i hanciamnate ahi zong maw, mipite theih ding kisam na sak tantan themkhat nong hawm thei lai dia le. Oh, hei ngai, lungdam ei. A masa bel dia i dotna sungah zong pan cin, hi a diakdiak tu hun ciang sang kah ding pen ci taka ei i sin nop ci ding maw, i kan nop pen tel masak mahmah ding thupi sang. I tua Lai Siangtho lam hi ta kei le zong maw, tua hi kei le ka cih ciang tu hun ciang pen na khempeuh khangto lo ta ina sang kah tektek lo hang zong sin theih nading ahi zong, information lak theih nading a kipan a nak tam lo ta hi na, eng tua sungah i bulkan theih ding le i thuk lut zawh nopna mun le tua major ci ding maw, tua subject i tel ding, ei i interest mate tua i tel ding tua thupi sa ing. Tua hi kei le pen hi doctorate ciang lian ei kizong ei kentena bachelor hi undergrad mahmah zong pen tu hun ciang a kigen mun mahmah pen education is not for everyone mate. Hi education pen mi khempeuh a ding hi kei cih khong tu hun ciang tam mahmah ten zong hi mah e maw, mi ai tua hi cianga tua sungah sang khat sang zom ding, sang kah ding ei zong tu dena i thuk kan sawm a, i tung a sang zaw i pai sawm le pen bel bang hang kei kah dia nong dot masak dana mate, i kah nopna a hang, i kah nading a hang, tuate tel masak mahmah ding. Tua i why a kiciat ding thupi mate, i why kician le a how tua dia i cian i journey dingte pen ong lem toto ding maw. Hi tua khatna ah i why tel mahmah ding, a reason tel mahmah ding thupi sa ing, sang zom lai dingte zong, a zom lai takte zong maw. Tua ciang hi doctorate a diakdiak na PhD study sungah pen a thupi mahmah pen, nidang bang hi le time management kilim gen mahmah na tua zong thupi e. A yang hi tungtawn a ken personally a hi self discipline lam tawh kisai ka sin mahmah pen time management banah attention management zong kisam mahmah ahi lam, a poimawh mahmah lam ahi lam maw. Tun gentehna tua hun, tua nai pan tua nai zah laisim ding ci hanga tua sungah i lungsim pen hoih taka i uk zawh kei le pen i attention pen zau len thei maw. A diakdiak ei hi research bawlte pawl, lai-atte pawl bang pen i lungsim a daih mahmah kul, i lungsim pen a zau len a, a hua cih gawm bang le pen i lai-at ding lem lo ahi cia maw. Ina discipline mahmah kul, discipline sungah dei cih dana time management zong thupi, tua banah attention management zong thupi cih tua hi, journey tawh kisai a personally a mate, kei i ka hamphatpih le tua ka zat teng, thupi ka sak tua nam nih mate, i why i tel ding, laisin dingte zong, a sin laitakte zong, a zom sawp laite mate, i sin sawpna a hang nihna ah attention management le i pumpi mahmah i ki-uk siam ning cih tua thu nih hong gen masa ning na, a kisap lai le hong dong to lai le cin. Tun, dena zong, na thugenna tungtawn khata kong dot nop khat pen hi le tun worship team mate, creative team ah i kihel naknak a le neih, neih loh a phamawh, ai kei leh hih loh a phamawh, zuih loh a phamawh thute cih dan khong gen kha nei cia tua tungtawn a kong dot nop pen hi leh a zen tun nang worship a zenzen a hi lo in a worship pen nang i focus mate nang i sin ahih tak ciang a mailam ah a zenzen a pawlpite ahi zong mate, banga i Zomi pawlkhatte in a i seminar pia ding ahi zong, hi dan i sang khat nei ding in a professor hong sem in cih dan khong hi leh nang tua dan hilh ding, hilh kik nading ci ding maw, nang i theihsa teng hopsawn kik nading khong lunggulhna na nei na? Dotna hoih mahmah hi. Kei mimal a maw, kei mimal a bel dia gen masak lama zong ka gen khak zong om in cin in a, kei mimal a ka vei le zong Topan hong sapna le mailam bangtan ding bel thei lo a hiang tute dia Topan hong veisak bel hi le dia ci dan a, tua dan a equipping people mate i worship ministry sungah te hi ta le a diakin a next gen khangthak, tuhun a mate next generation te pen hi biblically a mate biblically a hi khat peuhpeuh pen biblical standard ci ding maw, biblical world view tungtawn a sep ding a poimawh mah lam pen phawk semsem le thupi sa semsem ka hih ciang dia tuan hong dotna tawh kisai le bel kei mimal a bel hong kisapna bangbang pen amen lua maw. A hiang kei mimal a zong tua tungtawn a tun tua ka dissertation zong Topa hong hehpih le laibu a zong ei public sawm maw, tua ciang a lem le zong ei lai khawng zong translate to ding tua tungtawn mah zong mailam ah lai nasep ding khawng zong kei uk le kei ve i cia tuate zong sep to sawm to mah banga la phuah la zong kei uk na mai cianga Topa hong piak letsong khat zong i cia tuate khawng zong hih to sawm mah ta mailam ah hih dan khawng mah podcast zong holimna khawng zong mah Topa hong piak le a hun zui a hun lem dandan a tua dan a mipi phattuampih ding ei Topa hong piak i hih theihna ci ding maw, ei sunga om khat le nih mate hopsot thei dingte bel hopsot luat ding a bel zong kipan thaksan ding tun pen Doctor Khoi Manhang a, a man hi lo zong a kipat theih nading a kiman pan hi ciang maw, sep lamsang bel tun a kipan pan hi ciang a om lo ding, tua mah bang a seminar zong a bang khat zong mate in a tua lamsang bel open mahmah le zong kei mimal a zong hanciam sawm mahmah ing ei cih tua in a lungdam ei. Lungdam ei. Tua na dissertation pen ei lai tawh na kamphen kik ding a le kamphen hi lo na bang a le translate mah. Translate pen ei pau let kik ding na hi le za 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 hong hanthawn ning ei. A tel bang ci le i tua dan thuman pha mahmah mate i te pen bang a le hi dan i khahsuah ding deih lo mate i tak ciang a keimah mah zong sim nuam ka i tak ciang a na sawm a le hong sawm o cih ken bang a le hanthotna ci se lo le hanthotna pe nuam ing. Ina i hun pen a tawpna lam hi ta in maw. Ina tua i Sia Piang Boih i ong thugente pen bel ama i ong hopsawn ding tampi tak lakah ong hopsawn ding tampi tak om ina tua teng pen bel a lepna ci ni mate. Ina ciang tuni dena a pat i patna i ka gen dan mah banga banga lungdampihna mate, lungdampihna le ama i sinkhak thuakkhak, ama i sintoh thute le ama i sin pen bang hiam cih i theih beh nadinga i kiholimna a nei hang hi, a nei hang, a nei hi hangin maw. Ina mailamah zong Siapan hun a ngah le hi ZNTV pan ahi zong, podcast a pan ahi zong mate, ama i thugennate kiza thei mate, tua ciang hopsawn ding tampi tak zong tua a dissertation laibu ang bawl ding pen zong maw, tua pen zong lawp mahmah hang. Ina Sia nang, Sia ai kei le U Piang Boih, nang i thugenna mate, den i record ma a nong gen na page pen le maw, hi YouTube ah maw, na tua na page a min pen nong gensak thei dia, tua hi le i mipiten nang i thugenna ahi zong mate, nang i tua lam tawh kisai, worship lam tawh kisai nang i nasepna a muh theih nading uh maw, tua khat nong gensak thei dia. Oh, lungdam ei. Kei YouTube channel ah bel kei mimal a Piang Boih cih hi pah maw, Piang Boih cih pen om in cin tua tak bel tamzaw he hi ka hun zatnate khawng ahi zong kei mimal vai a te tam koih zaw maw. Ina Topa nong thupha hong pia mailam ah zong hi podcast ning ahi zong tuamtuam cin hi content tuamtuam tua Piang Boih hi ziau in cin tua lo worship tua Topa nong piak late zong hi worship le creative kei zong tua Mikang pawlpi a ka sep ka panmun pen worship and creative art director i cia hi production lam zong tampi sai maw, behind the scene lam ei zong tua lam sai ka i cia tua lam te pawl mailam ah tun bel tam koih zong nai kei ngai mailam ah tuate pawl zong koih sawm ka ci, tua bel hih Logos Worship a kici, the worship channel maw, hi na LOGIKOS maw, tua hi na, tua YouTube channel nih hi vial e. Hi na tua worship le hih kei mimal a hun zatna tuamtuamte. Tua lo Facebook page bel hi na hi pah maw, Logos Worship hi pan cin tua sungah la, tua Topa hong piak la tuamtuamte zong mailam ah Topa in hong hehpih a bawl zawh leh tuate khawng zong tua vive pan mah maw, tuate kia. Kei mimal Piang Boih le Logos Worship hi in ci. Lungdam e. Nang lam pan na lungsim ah om i mipihte hanthotna bel ci kei ni na, na hopsawn mate, na lungsim ah ong suak cih dan mate, om lai, a om na. Oh, lungdam e, closing statement dan pian zong suak lo dia mate. Dena bang gen man kei zen ing na, tua ka dissertation title pen maw. Na dena i gen teng i a title ci ni na, introductive mahmah zong cin a kician in bel a lai sung om in cin a kei ka dissertation title ahih leh Paul's Vision of Logos Worship mate, kha biakpiakna ahih kei leh true worship, Paul i vision tua hi in cin, a diakin a biblical theological exegesis of sacrificial and transformative worship of, transformative motive of worship in light of en Christo ci hi na, Khazih sungah om tua en Christo ci liplang tung pana sawltak Paul in a a hing biakpiakna a gen a dia a zat kammal nih tegel bulsutna suak lo dia maw, sacrifice le transformation, a hingta kipiakkhiatna le a kikhelna, kikhel tohtona, Khazih tawh kisutna cih tua bulphuh tua teng bilbial title a ka a dissertation hi na, hih tungtawn a dia zong i gen khit mah bangin a thu um mi khat i hih leh thupi ka sak mah bel dia i cih dan a, i identity, i purpose pen tua in Christ sungah a khempeuh a kikhuh, bangci dia voicing taka na kisel mate. Efesa lian 3 sung mai le sawltak Paul in a mystery ci zen in a bangci dia thulian a kisel cip ci zen a tua identity, tua hihna tak mate, piancil a i supsa, piancil a i mansaksa tua hihna, Pasian tawh nuam a sakhawm ding, Pasian a enjoy ding a hong kipiangsak i hihna taktak pen Khazih sungah kicing tak le voicing takin a Khazih in a hong pia kik a hihna pen i tua sungah om ahih manin a, tuni in a i hihna khempeuh, i sepna i bawlna khempeuh thu um mi Jesu Khazih sungah om i hih leh pen tuni in a i purpose pen worship tawh, worship hi ci leng zong kikhel lo maw, i purpose pen worship hi manin a tuni in a pawlpi sungah kihelte, minister tektek kei le cin zong na nasepna khat peuhpeuh ah citak taka, kuhkal taka Pasian min le Pasian zahtakna tawh nang i thumanna, nang i cihtakna hanga na sepna, na bawlna, na atna, na pauna, ei zong na hihna khempeuh tua lungsim ngaihsutna tawh sep ding, bawl ding le nuntak ding cih pen tua pen thupi mahmah hi cih tua ken thapiakna ci ding maw, hanthotna le closing statement nei hi ngei. Nakpi takin lungdam ei, hih video in mimal kim khempeuh. Tua mai nang zong mailam ah maw, na masuan ahi zong na neih lai, na ngim na sawmna teng khempeuh Topa in a hong gualzawhpih hen la, hong makaih ngiat ta hen cih tua zong hong gen mah ta ciang, tuni a ZNTV maw, hih interview na le kihona, cinema kihona ngen khawm mimal kim khat ciat in zong hamphatna a ngah dingin hong um ing in a, mailam ah cidamin kimu kik ni. In a tuni nong et uh lungdam na vek. Topa thupha. Amen. Topa thupha, lungdam ei.